Kenapa ya aku suka batuk-batuk mulu dari semenjak aku liburan-liburan kayak gini? Apa gara-gara aku makan makanan yang gak sehat, makanan junk food sama makanan yang berlemak kayak gitu ya? Jadi aku bawaannya batuk terus. Kamu batuk? Iya batuk. Eh, nih minum madu gurafit. Bisa meredakan batuk. Sumpah. Ini Iya, beli di mana? Meyakinkan gak sih? bener. Ini bahkan udah halal loh. Oh, oke. Oke, kita coba ya. Oh, ini yang di TikTok itu. Iyalah, Ntar. Oh, ini loh madu gurah. Bisa gitu buat batuk. bisa. Langsung kita coba aja. Karena nggak kuat. Wah, wangi nih madunya. Ini udah aku kocok ya. Cukup 1 sendok makan aja ya. Hmm.